YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Цинги гьаб Аллагьасул рукъ, мажгит Аллагьас къабул гьабеги. Баразул, кумек гьабуразул, гӀахьаллъаразул, гьанже рачӀаразулги, къиямасеб къо чӀегӀан рачӀине ругезулги. Мажгит бай, гьеб жо росдае бугеб къимат буго. Мажгиталъе гӀаламат минбар, минарета бугеб гӀадин, мажгит, мадрас росдае гӀаламат буго, динияб гӀаламат. ШигӀар. Гьеб букӀине кколеб жо буго, мажгиталдасаги чара гьечӀо, рес гьечӀо, мадрасалдасаги чара рес гьечӀо, гьеб кӀиябго бачунел, жанисанги тӀасанги гьабулел чагӀадасанги рес гьечӀо, чара гьечӀо. Аллагьасул рукъзал гӀодор-ракьалда гӀемер гьаризе, цинги халатаб заманаялъ сахаб гӀумру кьун нилъеги. Нилъер цере аралъун ругел, Аллагьасул диналъе гӀоло жодоца малги кьурал, жодоца гӀумруги кьурал, цинги бахӀарзал, гьезул шафагӀат, гьезул баракат нилъее насиб гьабеги, гьанжеялдаса хадубги. Гьел бахӀарзазул нухдасан ине, гьезул гӀамал, гьезул тӀалаблъун букӀаралъун бугеб динияб гӀамал гьабизе нилъее гьунар, тавпикъ кьеги. Гьанже дин абулеб жо, гӀемераб жо буго дин. Гьанже къокъго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго: «بني الإسلام على خمس». Бусурманчияс гьабизе кколеб динияб гӀамал щуго жоялда тӀад гӀуцӀун буго. Гьеб щуябго жо гъоркь гьечӀонани, тӀад бугеб жо динлъун букӀунаро. Гьеб щуябго аслу букӀине ккола чиясул паризаяб гӀамал черхалъ гьабулеб. Шагьадатги букӀине ккола цо, гьеб буго чиясул рекӀелъ букӀине кколеб. Шагьадат битӀун хадуб, бусурманлъун хадуб, какги базе ккола, кӀалги кквезе ккола, закат-сахӀги кьезе ккола, хӀаж-гӀумраги гьабизе ккола. Гьеб бусурманлъи, шагьадат, гьелда хадуб буго ункъабго чорхол гӀамал, гьелда тӀад буго гӀуцӀун ислам. ЦохӀо гьаб ункъабго жо гьабуни гӀола, тӀокӀаб жо гьечӀо гуро абулеб буго аварагас. Дин, ислам гӀемераб жо буго. Амма гьеб гӀуцӀун буго гьеб ункъабго черхалъ гьабизе кколеб гӀамалалда тӀад, какалда, кӀалалда, закаталда, хӀежалда. Гьеб ункъабго мицӀиралда тӀад гӀуцӀун, гьелда тӀад бан буго ислам. Цинги хӀажатул вадагӀалдаги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «واعبدوا ربكم», нужеца гӀибадат, тӀагӀат БетӀергьан Аллагьасе гьабе. Хъанчазе гьабуге дила лагълъи, лагълъи БетӀергьанасе гьабе дила. Гьеб ккола рекӀелъ шагьадат букӀа. Хадуб: «وصلوا خمسكم», щуябго какги бай. «وصوموا صومكم», нужер кӀалалги ккве. «وأطيعوا ذا أمركم», тӀад вугесеги мутӀигӀлъе. «تدخلوا جنة ربكم», нужер БетӀергьанасул алжаналде нуж лъугьинзе руго. Къокъго абунани, ислам гьеб жо буго черхалъ гьабизе кколеб цинги щуго гӀамал. Гьеб щуябго гӀамал гьабулеб гьечӀонани, чиясул гӀумру динлъун букӀунаро, гьесул гӀумру динияб гӀумру гӀамаллъун букӀунаро. Гьеб щуябго диналъул аслу жинца цӀунанани, гьеб кьучӀалда тӀад бугеб нилъер гӀумру динияб гӀумрулъун малъула рикӀкӀуна. Цинги нахъеги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги: «أن لا يعلو على الله», воре, чӀухӀуге. Воре, чӀухӀуге Аллагьасда тӀад. Аллагьасда тӀад абулеб жо щиб? في عباده وبلاده. Аллагьас рижарал лагъзадерида, гӀадамазда тӀадги, гӀадамал жанир ругел росабазда тӀадги чӀухӀ гьабуге. Жакъа нилъ гъоркье рехулеб, чӀвалеб жо гьеб буго. Нилъеца чи рикӀкӀунгутӀи, нилъеца гӀадамал хӀангутӀи, нилъго нилъеда кӀудияллъун рихьи, чӀухӀараллъун рихьи, цогидал цинги хӀакъираллъун, загӀипаллъун, гӀажизаллъун рихьи. Гьеб бегьулареб жо буго. Гьелъ нилъеда абулеб буго: «أن لا يعلو على الله في عباده وبلاده». Гьанже: «أليس في جهنم». Гьединги абулеб буго: «مثوى للمتكبرين». Жагьаннамалда жанибги, жагьаннам жужахӀ буго, элда жанибги, «مثوى للمتكبرين». Цинги шагьараздаги чӀухӀулел, гӀадамаздаги чӀухӀи гьабулел. Цинги Аллагьасда тӀад, ай Аллагьасул дин къабул гьабичӀого, гьабичӀого, какал рачӀого, кӀал кквечӀого, закат кьечӀого, хӀеж гьабичӀого, гьеб Аллагьасул диналдасаги жал чӀухӀулел, гьел чагӀазе «مثوى للمتكبرين», гьел руссунеб бакӀ буго жагьаннамалда жаниб. Хехаб гьури пунани, гьороца гъветӀги толаро, гьороца херги толаро. Хехаб цӀад банани, цӀадаца наводнение ккола, гъанкъула. ЦӀороца чӀвала. Нилъеда лъала ракьалда рукӀунеб батӀи-батӀиял балагьал. Пири речӀула, бухӀула. Цинги гьединалъун бугеб тӀабигӀияб балагь буго нилъее бачӀараб цинги капураб хӀукумат. Нилъее бокьун рачӀарал гуро гьел, нилъ доб хехаб гьорода гъоркь хер гӀадин тӀепун рахчун рукӀине ккола. Цинги по течению гьороца хъамухъин ине ккола. Гьеб нилъее Аллагьас къотӀараб судьба, къадар, хӀукму буго гьеб. Амма гьелда тӀепиялда жанир нилъеца Аллагьасул дин тезе бегьуларо. Данде рахъанани, нилъго гьалаглъула. Нилъер малги гьез толаро, бахъана гури. Нилъеда кодоса мал, колхозал гӀуцӀана гури. Зулму гьабуна гури, ракьалги рахъана, мугӀрулги рахъана, цинги росабиги риххана, тӀад хӀоралги чӀвана. Жакъаги данде рахъин, нилъер гьал умумул, гьаб цинги гьаб нилъ жанир ругел жакъа росдал умумул, цинги гьал лъица инжит гьарурал, лъица гъанкъарал, лъица Сибир гьарурал, лъица цинги чӀварал. Анцӏазарго гӀалимчи цоги чи малъичӀо хвезаруна гьаз. Жакъаги нилъ гьебго нухтӀе гӀагарлъизе бегьуларо. Нилъедаса цӀикӀкӀун лъалел, гьезда нилъ нахъа рахчизе ккола. Нилъедаса цӀикӀкӀун лъалелда нахъа рахчун чӀезе ккола. Заманаялда нилъ рекъечӀого гӀоларо, диналъул кӀи бащалъи букӀуна. Цояб бащалъи нилъер гӀумруялда хурхараб, нилъ кваназеги ккола, нилъеца ретӀизеги ккола, нилъеца хъизан, цинги агьлу хьихьизеги ккола, гьел гӀумруялде рахъинаризеги ккола, гьеб сиясияб рахъ ккола диналъул бащалъи, гӀумрудул рахъ. Цоги бащалъи ккола диналъул рухӀияб рахъ, гӀибадат-гӀамалалъул рахъ. Как базе ккола, кӀал кквезе ккола, закат-сахӀ тӀобитӀизе ккола, хӀаж-гӀумра гьабизе ккола, мадрасаби, мажгитал, цинги къулгӀа-иццал гьаризе, хӀалтӀизе ккола диналъе. Цинги гьаб гӀибадаталъул диналъул рахъ нилъеца цебе цӀунизе ккола, цӀикӀкӀун цӀунизе ккола. Гьеб диналъул гӀибадаталъул рахъ, как-кӀалалъул гӀибадаталъул рахъалъе зарал, квалквал кколеб бугони гурого, гӀумрудул рахъ нилъеца данде рахъун хвезабизе бегьуларо. Диналъе гьеб гьабулеб гӀибадаталъул диналъул рахъалъе гӀоло буго нилъер боцӀиги, нилъер цинги сахлъиги, нилъер гӀумруги биги кьезе бихьизабураб. Нилъер гӀумру-яшавги сах-саламат инаб букӀун кигӀан гьал капурал хӀукуматазул зулмуялда гъоркь ругониги, гьазул кӀичӀикь ругонаниги, амма нилъер мажгитазеги квалквал гьабичӀегӀан заманалъ, каказеги квалквал гьабичӀеб, закат-сахӀалъеги квалквал гьабичӀеб, хӀеж-гӀумраялъеги нух рагьаралъун бугеб заманаялъ, гӀибадат гьабизе ресги нилъее букӀадгун, гьелъул бицинеги, малъизеги ресалги кьун рукӀагун, тӀокӀа тӀадехун жо гьабун нилъ, нилъеца малги, нилъеца нилъер рухӀги, нилъеца нилъер цинги сахлъиги хвезабизе бегьуларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьасул рукъзал гӀемер гьаризе, жани гӀибадат, гӀамал бацӀцӀад гьабизе, Аллагьасул дин тӀадегӀан гьабизе, нилъерго цинги дин гьабулеблъун бугеб хӀалалда сахлъиги цӀунизе, нилъерго гӀакълуги цӀунизе, нилъерго биги цӀунизе, нилъерго наслуги цӀунизе. Цого суалалъ жаваб кьезе ккела. КӀиабизе беццизе щвезе букӀине, рии чӀарабго хабалал хъвазе реццизе бегьулищила? Гьанже хабалазул вакъфу кколагоха. Хабалал лъица реццулел, хабалаз тадбир гьабула росдал имамас эсухъ ватанани. ЭсдӀе щвезегӀанго росдал сельсовет ватани гьес, предколхоз ватани гьес, кин ватананиги тадбир гьабула гьез, къачӀазеги ккола, цинги ритӀизаризеги ккола, цинги хер хъвазе ирга щвараб мехалъ беццизеги ккола. Гьеб беццаралъун бугеб херги я бичун, я хисун довго хабалазе вакъфуялъе хӀалтӀизабизе ккола. Яги дов хабалал цӀунулезе кьун, дов хьихьулеб цӀуне сетка босун, къоно босун, гамачӀ босун, хваралъун бугеб хабал агьлуялъ вакъфуялъе буссинабизе ккола дов бичун, хисун щвараб гӀарац. Цинги дов хабалазул гӀурччинлъи къотӀизе гьечӀо, хвезабизе гьечӀил абураб жо, дов хабатӀа бижараб хер беццизего бегьуларил абулеб жо гуро доб. БеццичӀого гӀадада хвезе тезе бегьуларелъул, гӀучӀги лъугьун, басралъун, гӀодобги чӀван, тӀад гӀазуги ккун, цинги цӀесаги бухӀун гӀадада хвезабизе исраф гьабизе жо бегьуларо. ГӀурччинлъи тӀаса арабго риичӀарабго хер беццизе щола. Беццизе щварабго херги бецце, элдаса пайдаги босе, щвараб пайда хабалазда тӀадги хвезабе. Гьеб буго элъул правила. Цоги жинца шартӀ бан гьечӀиланги абун, ай къотӀи гьабун гьечӀил абулеб жо батилаха. Росдал дибир жинде бокьани гурони как базе вайинчӀого чӀезе бегьулищ? Хадуб хъалив харжги босунилан. Харжги гӀемер кӀудияб жо букӀунаро гьезие, харж босани босичӀонаниги жамагӀаталъ цӀар чӀван хадуб, жинца цинги къабул гьабун хадуб. ЖинтӀа божилъи гьабун хадуб гьес дибирлъи гьабизе ккола. Динияб тадбир гьесда тӀаде ккола. ЖамагӀаталъ жив дибирлъун вугесда нахъе, жинда дибир абун цӀар чӀварасда нахъе, гьес 25 какалъеги тадбир гьабизе ккола живго вачӀаниги, жинца витӀун цогияв лъунаниги. Цинги рузманалъеги гьабизе ккола, хутӀба-вагӀзаялъеги гьабизе ккола, цинги малъиялъеги гьабизе ккола гӀелму. Цинги мажлисал гӀунцӀиялъеги, зикру баялъеги, короче, гьев дибирас мажгит чине гӀадин гӀуцӀизе ккола тӀасаги, жанисанги, сверусанги. Ай, жамагӀаталъул масштабалда ругел диниял гӀадамазда жани динияб, рухӀияб хӀалтӀи гьабизе гьесда тӀалъула. Гьесие бокьани бокьичӀониги. Бокьани гуро мухь босоге, бокьани гуро босичӀо тоге. Цоги, берда вихьулаго кьижунги вукӀун, какечури цӀи гьабичӀого, жамагӀаталъе имамлъи гьабизе ине бегьулищила? Гьан кьижи букӀуна батӀи-батӀияб. ТӀубан гӀакълуялдаса араб кьижи, бащдаб гӀакълуялдаса араб кьижи. Бащдаб гӀакълуялдаса араб кьижи абулеб ккола жиндаса къватӀе араб гьури гьаракь жиндаго рагӀулеб хӀалалъ кьижи. Гьеб инчӀеблъи лъалаго, цинги гӀадамазул щущ рагӀулеб, гӀадамазул хъващи рагӀулеб буго бащдаб кьижараб кьижи. Жиндирго цинги къватӀе жани араб жо лъалеб хӀалалъул кьижи, гьелъ какечури биххуларо. Амма тӀобараб кьижи бугонанигицин, жиндир къватӀе жо унеб бакӀ, гьури унеб точкаги щула гьабун, подушкаги гъоркь лъун, яги эгъеги лъун, цинги кьурулареб хӀалалда, цинги кьижараб кьижиялъги какечури биххуларо. Дибирзабазда гьедин кьижизе лъала. Нуж шакдар ругел. Цоги, хӀежалде унев чияс жиндасаго къурбан хъвезе, росулъ чи тезе бегьулеб куц баян гьабизе бокьилила. Чияс вакил гьавураса нахъе. Цоги, бокьани эбел вакил гьаве гъосул, бокьани эмен, бокьани вац, бокьани рокъовги хъизан-лъимал. Дун хӀежалде ана, цинги хӀежалъул къоялъ, гӀидалъул къоялъ, дидаса къурбан хъве, гьале гьаб чахъу, яги гьаб оц, яги пуланаб рухӀ бахъи. Гьесул вакиллъи бокьани добаса ахӀунги бегьула, гьанивго чи вакил гьавун вукӀинеги бегьула. Гьанив къурбан хъвезе бегьула дова вугес. Дова вугес гьанив хъвезеги бегьула, вакиллъи букӀине ккола. Дого гӀемераб жо къваригӀунаро. Цинги хӀежалда хъунани долда абащалъуларо. ХӀежалда хъвезе хӀанафи мазгьабалда хӀеж бухьарав чияс къурбан хъвезе тӀадаб буго. Гьезул нусук хӀежалда гъорлъа гӀамал буго къурбан хъвезе. Гьелъ нилъ гӀарац дагьал мискинзаби ругелъул, хӀежалдацинги 100 долларги кьун жо хъвезе, дова гӀемерацинги гӀарацги платить гьабизе кколе, срокаги босизе кколе, довацинги гӀемераб бакӀалде ун, дов лемаги тӀалаб гьабизе кколе, довги нилъеда кодоб хъвезе кьолареб, чиясда гуро довги хъолареб, хъун гьанги кваназе щолареб гӀемераб жо букӀуна доба. Гьелъ нилъеца нилъего бигьалъиялъе гӀоло нилъедаго рокъоб чиги вакил гьавун, щула гьабун тола, ва вакилас нилъер рокъоб гӀидалъул къоялъ къурбанги хъвезе, букӀине кколеб хӀал нилъерго ихтияралда, бежун, белъун, мадугьалзабазе цогиязе бикьун гъобги кьезе букӀине. Гьеб нилъее бигьаяб буго гьеб. ХӀежалда хъуралда долъул кири, доб бакӀалъул кири цӀикӀкӀуна. ХӀежалда бугеб гӀамал, Минаялъул гӀамал, ХӀарамалъул гӀамал, Мадинаялъул гӀамал, гьеб 1000-деги, 10000-деги, 100000-деги бахуна. Долда гьаб бащалъуларо. Цоги, Магьди имамасул хӀакъалъулъ бицани бокьилаанила, гьев вахъине заманги гӀагарлъун бугелъул. Щиб лъали гӀагарлъун бугелъул? Гьанже гӀемерал цӀи-цӀияб жо бахъун вачӀине буго, вахъун вачӀинчӀого, вихьичӀого Магьдида божугин нуж. Вихьизе ккола. Вахъизе гӀагарлъун гъов къемеса, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг вахъаравго. Нилъер аварагас абун вуго, жив вуго къемесеб къоялда цун виччарав, цинги витӀарав расул. Къемесеб къоялда цун витӀарав расул вуго дун. Дунги къемесеб къоги цоцазда цун ругилан абун буго. Цинги аварагасул гъов заманалъго Магьди вахъаралъун вугилан абула хӀадисалда буго, вахъаралъун вуго. Цинги эвги аварагасул рукъалъул агьлуялъул чи. Аварагасул рукъалъул агьлу, гьев ккола Мадиналдаса вукӀунев чи. ГӀарабатлъун вугев чи. Гъов къоялъго вуго дов вахъарав. Вахчун вукӀунил абула, гъов къоялъго вахъарав вуго дов. Цинги дов жакъа гӀагарлъизе хутӀараб, дов мехалъго гӀагарлъун вукӀана, дов жакъаги гӀагарлъухъего вуго. Цинги Магьди гӀагарлъун вукӀаниги, вахъун вукӀаниги, гьев Магьдигун дандчӀвалеб гӀамалалъе жигар бахъе. Магьдигун дандчӀвалеб гӀамал буго кинаб гӀамал? Диналъул лъабабго аслу данделъараб гӀамал. Жабраил малаикги рещтӀун, аварагасдаги цеве чӀун, аскӀорго асхӀабзабаздаги вихьун, малаикуха вихьизе черх гьечӀев чи, латӀифияб жо. БацӀцӀадаб хъахӀаб ретӀелгун, берцинаб куц-мухъ ккун, вачӀун цевеги чӀун живго вихьизеги гьавун, аварагасда иман щиб абун гьикъараб, бицарав аварагас. Ислам щиб абун гьикъараб, бицарав аварагас. Ихсан щиб абун гьикъараб, бицарав аварагас. Иман рекӀелъ букӀунеб жо. Ислам черхалъ гьабизе кколеб щуябго гӀамал. Ихсан доб гӀамал Аллагь балагьун вугев гӀадин муракъабазда гьаби. Нилъеца гьабулеб гӀамалалъул сурат хал гьабичӀого, сипат хал гьабичӀого, бихьизе, рагӀизе, батизе абун хал гьабичӀого, Аллагьги лагъги. Аллагь, дуца амру гьабуна, дица тӀобалеб буго. Мун тӀад вуго, дун дур лагъ вуго. Дир гӀамал дуда бихьула. Дуца гьабе абелъ гьабулеб бугон ихсаналда гӀамал гьаби. Гьеб диналъул лъабабго аслу, иманги щула гьабунани гӀакъида, бацӀцӀадаб гӀакъидаялда, имам АшгӀариясул, авараг жинда хьвадараб, асхӀабзаби жинда хьвадараб гӀамал нилъехъе баччарав чи ккола нилъер ашгӀарияв имам. Гьев авараг вукӀараб игӀтикъад рекӀел чӀеялда иманалда рукӀине ккола нилъ цо. ТавхӀид нилъер букӀине ккола саламатаб, сахаб. Аллагьасде гӀайиб гӀунтӀизабулареб. Цинги Аллагьасе камилал сипатал чӀезабураб. Гьеб ашгӀариясул игӀтикъадги рекӀелъ бугони, исламалъул щуябго гӀамалги чорхолъ бугонани, гьеб гӀамалги нилъеца ихсаналда, Аллагь балагьиялда гъоркь гьабулеб бугонани, нилъеда Магьди дандчӀвазе вуго. ГьечӀонани, нилъ дажжалгун рукӀине руго, дажжалгун хутӀизе руго, хутӀугеги. Жакъаги нилъер гӀемерисел заманалъул дажжалалгун руго. Жакъаги нилъ лъикӀ ругел, рацӀцӀад ругел заманалъул Магьдигун руго. Жакъа вугев Магьди, жакъа вугев дажжалидаса ратӀа рахъизе лъалеб гьечӀонани, вачӀине вугев Магьдиги, ахирисев дажжалги нилъеда разбирать гьавизе лъазе гьечӀо. Гьелдаса хӀинкъизе ккола. Цоги суал. Бокьилаан цо дагьаб рабитӀалъул хӀакъалъулъ бицинила. РабитӀа вуха бищун бичӀчӀуларил абулеб жо. Бищун бичӀчӀуларил абулеб жо буго рабитӀа, цинги бичӀчӀунгутӀиялъ гурого жинде лъицаниги дагӀбаги гьабичӀеб. БичӀчӀунгутӀиялъ гурого бичӀчӀизе, бичӀчӀун лъазелъан дагӀба гьабуларо гӀадамас. Гьанже бицунеб мехалъги кин бичӀчӀулари абунани, бицинелдего бичӀчӀичӀого букӀине къотӀи букӀуна гъосул. Дица цебеги бицун букӀана, цо мисал, жакъаниги вуго васха, школалда вугев дов учителас, цо ученик вукӀунго, домашний задание гьабуларев, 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 щай гьабичӀеб? Ручка букӀинчӀо, къалам букӀинчӀо, тетрадь букӀинчӀо абун. Дов учителас тетрадьги кьун буго, ручкаги кьун буго, заданиеги хъван буго, метер гьабилан абун буго гъосда. Нахъа метерги гьабун батун гьечӀо. Щай дуца гьабичӀеб? Доб дуца кьолеб мехалъго дида гьабизе ракӀалда букӀинчӀо. Жакъа чи вуго нилъер инкаралда, тасаввуфалде, тӀарикъаталде, рабитӀалде, шафагӀаталде, истигъасаталде, кинаниги, цеги гьеб рухӀияб, диналъул стерженьлъун бугеб, ослъун бугеб, гьецинги рухӀияб рахъалде инкар кколеб, гъайбалде инкар кколел чагӀи руго, нагагь бицине лъунани, бицинелдего гӀенеккичӀо вукӀине къотӀиги гьабун. Чи гӀенеккичӀеб мехалъ, рекӀел гӀин гӀенеккичӀонани, дуда жо бичӀчӀуларо, лъиданиги бичӀчӀуларо. РекӀел гӀин рагьичӀого гъоб гӀенеккуларо. РекӀел гӀин рагьизе кканани, букӀине ккола истислам. Истислам ккола нахъвилълъин, игӀтикъад, рекӀел чӀей. Гъодиналъун бугеб жо шартӀ буго тӀарикъаталъе, тасаввуфалъе, тӀарикъаталъе, рухӀияб рахъалъе шартӀ буго, дов дур рухӀияв цевехъанасда мун божи, дов дуе вокьи, досда дур ракӀ чӀей, Аллагьасде гӀагарлъарав, Аллагьас жив къабул гьабурав. Цинги мукъаррабуназул валиюллагь вуго гьев чи, гьав чи дие вокьани, гьав чи дида лъанани, гьасул рекӀелъ бугеб Аллагьасул гьидаят дие щвезе буго абураб лъай къваригӀуна дие. Гьеб игӀтикъадги махӀаббатги гьечӀони дие, гьев чиясда нахъвилълъине хӀарамаб буго. Дир нахъвилълъин лъугьунаро, махсараде кквей лъугьуна. Магьар лъечӀонани, лъади-росазул лъади-росе лъугьуни, лъугьунаро, къватӀулзал лъугьуна, наслу лъугьунаро. Цинги цоцазда гьоркьор рокьи гьечӀонани, аби, гьари гьечӀонани, магьар лъезего лъоли, лъоларо. Цинги гӀалимчи гӀалимчилъун лъазе ккола чиясда кинав гӀалимчи вугев. Гьагъав гӀалимчиясда жаниб бугеб гӀелму лъазе ккола кинаб гӀелмуялъул чи гъов вугев. Цинги гьав чи досда нахъвилълъине ккола иттибагӀ. ШартӀ буго диналда жаниб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг. Гьев аварагасде иттибагӀ лъугьаралъун вугев чи, игӀтикъад, махӀаббат, иттибагӀ лъугьаралъун вугев чи асхӀаб лъугьуна. АсхӀаб. АсхӀабилан кколаха аварагасдаги божун, гьев аварагасда бер чӀванани, гьитӀина лъимер букӀун чӀва досда бер, рикӀкӀадаса нахъасан вихьаниги дов, гьев чиясул асхӀаб лъугьуна. АсхӀаб абулеб жо ккола, жакъа нилъ ругел заманаялъ, 15 соналъ, 25 соналъ, 45 соналъ цӀалун, бищун бичӀчӀиги, бищун лъайги, памятги, гӀакълуги бугев чи, гӀумруялъ цӀалараб мехалъ ахиралда жив вахинеги бегьулеб, вахинчӀо вукӀинеги бегьулеб ижтигьад абураб даражаялде авараг вихьаравго асхӀаб щола. Гьагъаб жо аварагас кӀалалъги малъун, квералъги малъун, бихьизе гьабун щвезе вугев дов асхӀаб? ГьечӀо. Гьагъав чиясул ракӀ, рекӀелъ игӀтикъад буго. Авараг авараглъун вихьи буго. Авараг авараглъун вукӀин лъай буго. Гьагъаб, гьаб уже аварагасул рекӀелъа, гьагъав чиясул рекӀелъе нух рагьана, аварагасда жаниб бугеб, аварагасдехун сухӀбат дов чиясе щвана. ГӀелму, динияб даражалъ бищун тӀасияб паталахъ буго гьеб. Финиш буго гьеб, асахӀабат, сухӀбат абулелъун бугеб даража. Гьеб ккола ижтигьадалъул даража. Цинги жакъаги дов устар устарлъунги вихьун, устар устарлъунги вокьун, гьев устар Аллагьасул валилъун вукӀинги лъан, цин кидал лъалеб ва эв кин лъалев абунани, кьучӀал хӀадисал гӀемерал руго, гӀабди, Аллагьас абулеб буго, Аллагьасул хӀадисул къудси буго, гӀабди, дир лагъ, Диде гӀагарлъуларо дица эсда тӀад парз гьабураб гӀамалалъ гӀан цӀакъ. КигӀан гӀемераб дуца суннатаб садакъа бикьунаниги, паризаяб закаталъ гӀан цӀакъ мун Аллагьасде гӀагарлъуларо. КигӀан гӀемераб дуца суннатал какал раниги, паризаяб какалъ гӀадин мун Аллагьасде гӀагарлъуларо. Гьеле гьел паризаял гӀамалаз гӀадин диде чи гӀагарлъуларо, дир лагъ, Аллагьас абулеб буго. Хадуги абулеб буго. Паризаял жалазда хадур ругел суннатал гӀамалал гьарунагӀан диде гӀагарлъулев тӀаса унаро. Гьедин парзалги тӀуран, суннаталги гьарун диде гӀагарлъанани, кунту самгӀагьу ва басарагьу ва ядагьу ва рижлагьу. Гьесул кӀалъалеб кӀалги Аллагьасул каламлъун букӀине буго. Гьесул балагьулеб бер Аллагьасул балагьилъун букӀине буго. Гьесул битӀулеб квер Аллагьасул битӀи, Аллагьасул малъилъун букӀине буго. ТӀамулеб хӀетӀ Аллагьасул нухда, Аллагьасул букӀине буго. Гьедин Аллагьасде гӀагарлъанани, гьеб жо хӀадис буго, Аллагьасул хӀадисул къудси буго гьеб. Кинабниги жо, цинги гьеб даражалъул гӀабд бищун тӀасияб нилъер аварагасул буго. Гьев гӀабд, Аллагьас абураб хӀадисалъул гӀабд тӀоцеве бищун, Аллагьасде жив гӀагарлъарав гӀабд, тӀолго аварагзабазулги, русулазулги, улул гӀазмабазулги аслу нилъер авараг вуго. Нилъер авараг гӀан цӀакъ Аллагьасде чи гӀагарлъичӀо. Нилъер аварагасул гӀан цӀакъ 100 лага Аллагь разиялъун буголъичӀо. Нилъер аварагас абун буго: «ШафагӀати ли агьлил кабаир». Дир шафагӀат букӀине буго кӀудиял мунагьазул гӀадамазе. Капурзабазеги гуро, мушриказеги гуро, мунафикъзабазеги гуро. Хадусеб даража ккола кӀудиял мунагьазул чагӀазе букӀине буго. Гъоркьехуназе тем более букӀине бугин абулеб жоха. Цинги гӀарифуназул цо чияс гьадин лекциялда абун буго, нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас абун бугил: «Дица мун рази гьавизе вугил, Бичасул авараг. Ахираталда дица мун рази гьавизе вуго, дур умматалъул хвасар гьаризе дуе бокьарал чиги дуе кьун. Дуца гьарил». Цинги аварагас абун буго: «Дир шафагӀат агьлул кабаиразе букӀине буго, чӀахӀиял мунагьазул чагӀазе букӀине буго». Гъос абичӀо, капурзабазе букӀине буго, мушрикуназе букӀизе буго, мунафикъзабазе букӀизе буго абичӀо. Гьав гӀарифунав чияс дагӀба гьабулеб буго гьанже-гьанже нахъа вахъун. Цинги гъос абулеб буго щиб, аварагас ихтияр букӀанил, дов чӀахӀиял мунагьазул чагӀазе абизе букӀараб гӀадин, мунафикъзабазеги букӀизе буго. Щайил гъос абичӀеб? Гьасул гӀайиб щвелев вуго аварагасе, щайила гъос абичӀеб, абизе рес букӀиндалил? Мун рази гьавизе вугил абун Аллагьас абураб мехалъ, гъос щайдила разилъун чӀарав кӀудиял мунагьазул чагӀазе шапагӀатги гьабун, жеги тӀадехуназе, капурзабазеги гьабизе щайила гъос ихтияр кьечӀеб? Щай гъос тӀалаб гьабичӀеб? Капурзабазе абичӀил гьес, мунафикъзабазе абичӀил, мушрикуназе абичӀил, щайдай абичӀо? Цинги макьилъ вачӀун аварагас гьасда гьикъулеб буго кӀал. Аллагьасул лагъ Аллагьасде гӀагарлъараб мехалъ, гьев лагъасул кӀалдисан абулеб жо Аллагьасул аби букӀунил, гьесул калам Аллагьасул калам букӀунил лъалищ дуда? Лъалил. Гьеб хӀадисги хӀадисул къудси букӀин лъалищ? Лъалил. Цинги дунги Аллагьасул лагъ вуго, Аллагьасул расул вуго. ШафагӀаталъе ихтияр кьун буго Аллагьас дие дун разилъизегӀан. Дун кин разилъилев? Аллагь рази гьечӀеб жоялда. Аллагь разилъичӀо дие агьлул кабаиразе гурого дица шафагӀат гьабизе. Дир калам Аллагьасул калам бугелъул дил. Аллагьасда ракӀалда буго, Аллагьасул каламалдасан кӀалъалев чи вуго дун. Аллагьги цварахъалдун дун дие бокьараб жо гьабулев чи гурил. Аллагьасул калам буго дир, Аллагьасул бер буго дир, Аллагьасул квер буго дир, Аллагьасул хӀетӀ буго дир. Ай, Аллагьасул мурадлъун бугеб 100 лага Аллагьасул мурадал хӀалтӀулев чиясул. Гьединал аварагасул бищун тӀасияб макъам буго, гьеб сухӀбаталда хадусеб макъам, цинги дол лъабабго къарну аварагас бицана бищун лъикӀаб дир заман, хадусеб, хадусеб лъикӀаб заман, хадусеб, хадусеб лъикӀаб заман. Гьелда жаниги бищун беццараб буго аварагасул варасат абулеллъун бугеб макъам, аварагасул ирсли, аварагасул 100 загьираб гӀамалги, РекӀелаб гӀамалги, тӀасаги, жанисаги, цинги бидулъги, гьаналъги, дов аварагасул цинги кинабниги жо жубаралъун бугеб жо ккола варасат. Аварагасул ирсилал абулелъун бугеб жо ккола гӀалимзаби. ГӀалимзабиги тӀасаги рукӀуна, жанисаги рукӀуна. КӀиябго цолъанани гурого варасат букӀунаро. КӀиябго данделъани гурого варасат букӀунаро. Гьев варасаталъул линия ккола нилъеде бачӀаралъун бугеб рухӀияб линия. Нилъеца гьабулеб доб рабитӀа, гъолда буго нилъер суал, доб рабитӀа, гьадав нилъер бищун цевесев, дов гӀабд, Аллагьасул расуллъун вугев МухӀаммад авараг, гьев Аллагьасул лагъ нилъее вокьи, гьев нилъеда лъай. Гьев аварагасда хадур рачӀаралъун ругел асхӀабзаби, хадур рачӀарал табигӀунал, хадур рачӀарал имамзаби, хадур рачӀаралъун ругел гӀуламаул ар-раббаниюнал, гӀарифунал, мукъаррабунал, салихӀунал, рацӀцӀадалщинаб линия нилъее бокьи. Гьев нилъехъе щваралъун вугев ирсилав, аварагасул ирсилав, гьев нилъее вокьи, гьев нилъеда лъай, гьесда нилъ нахърилълъин. Дов аварагасде бугеб линиялдасан ин, иттибагӀ нилъеца, нилъ иттибагӀалда рукӀин, нахърилълъиналда рукӀин. Гьеб жо ккола рабитӀал абулеб жо ккола гьеб бухьеналда, гьеб хурхеналда, гьеб лъаялда жив вукӀин. Мисалалъе, алхӀамалда жаниб рабитӀа буго, аттахӀиялда жаниб рабитӀа буго. Диналда жаниб бищун кӀудияблъун бугеб гӀибадат буго как. Какалда жаниб бищун кӀудияб рукну буго, 13 рукнуялъул алхӀам, аттахӀия. Къиямасеб къоялъги гьеб как битӀани гурого нилъер цоги гӀамал битӀуларо. АлхӀам, аттахӀия битӀанани хутӀарал, цинги СубхӀана раббиял гӀазим букӀа, агӀла букӀа, цинги цоги-цоги жал букӀа, суратал букӀа, гъол нилъеца битӀизе кколаро, кӀиябго битӀанани гӀола. Гьеб алхӀамалда жаниб рабитӀа щиб бугеб? Игьдинас сиратал мустакъим, нилъеца Аллагьасда гьарулеб буго, ниж битӀараб нухда тӀоритӀе. Сираталлазина, аллазина, гьел гӀадамазул нухда. АнгӀамта гӀалайгьим, дуца жодой дур нигӀмат кьуразул нухда тӀоритӀе. Нилъеда ракӀалде щвезе ккола алхӀам цӀалулаго, Аллагь, дуца жодой нигӀмат кьурал чагӀи щал? Минан набийина вассиддикъуна вашшугьадаи вассалихӀун. ВассалихӀин. Щал чагӀи? Гьале гьав авараг. Гьав аварагасда нахърилълъарал асхӀабзаби. Гьал ирсилал, гьал гӀалимзаби, гьал лъикӀал чагӀи. Аллагь, авараг жода разиялщинал чагӀазул нухда тӀоритӀе ниж. Гьеле гьеб сипат, гьеб сурат, гьеб магӀна бичӀчӀизе ккола алхӀамалда жаниса. Нахъеги, гъайрил магъдуби гӀалайгьим валаддаллин, дуе жал риххарал, дур жинда ццин бахъарал, ягьудиялги гуро, насраниялги гуро, цинги эрмениялги гуро, цинги дуда данде рахъарал, цинги Абу Жагьл гуро, Убая гуро, цоги-цогиял гуро, гьагъаб сипат-сурат нилъеца бичӀчӀизе ккола картина. Гьезул нухда тӀоритӀоге. Гьеб жо ккола рабитӀа. Общий хӀалалъ абунаниха. Гьел чагӀазул пикруялда, сиддикъуналгун пикру хиялалда какилъги вукӀин, какдаса къотӀехунги вукӀин. АттахӀият жаниб буго щиб? Ассаламу гӀалайка айюгьан набийю ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас абулеб буго, Аллагьасул салам дуда лъеги, Бичасул авараг. Аварагас абулеб буго, Аллагьасул жиндие щваралъун бугеб салам жинда жанисан, ва гӀала гӀибадиллагьи салихӀин. Дун авараглъун къабул гьабулел салихӀунал лъикӀалщинал чагӀаздаги лъеги дур салам дида жанисан къватӀибе. Кин? АттахӀият нилъеца цеве авараг чӀезавула. Аварагасде дов Аллагьас абулеб хитӀаб аварагасде гьабула. Гьесул рухӀаниги цеве чӀезабула, гьевги вокьула, гьевги лъала, килищги кодобе борхула Аллагь цо вукӀиналъе. Аллагьасул хитӀаб аварагасде букӀиналъе, аварагасул дугӀа нилъеде букӀиналъе, нилъецаги хал гьавула гӀибадуллагь салихӀун, бусурбанал гӀадамалги, бусурбанал жиналги, малаикзабиги цохӀо течӀого. Гьединал садикъуналгун гьеб пикру хиялалда, цинги какил магӀнаялда, какилъги, как тун къватӀехунги гьеб какил магӀнаялда рукӀиналда абула рабитӀа. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.